Na inkwona ndene ii mpine itugeretie kuinga uritu. Kwanza hata nashukuru walimu wa hii shule kwa sababu vijana leo wanaonyesha example, wamepita sana, lakini pande ile ya Ntobo wasichana ndio walikuwa wamepita zaidi. Sasa tunastahili tu balance sana, kwa sababu hata unaona Tanzania imeanza kuwa na president mwanamke. Ala, kwa hii Kenya inaendelea namna gani? Chief Justice Kenya mwanamke. Hii Kenya, sasa vijana wacha tujikakamue, tusiachwe nyuma. Kwa hivyo tunaona tufanye hivyo. Nimekuja hapa nikatembea kwa hii class. Naomba viongozi wote, viongozi wa national government, county government, tafadhali, hata kama tutachanga pesa, hii pesa itachangwa hapa, hii itatosha kumaliza hii vilasi. Vilasi ziko kwa state mbaya sana, na uwe hii shule imepitisha. Lazima tuombe MP na hao wengine wale waliochaguliwa watusaidie na pesa, ndio hii shule iweze kuendelea vizuri. Kwa wazazi nayo nasema hivi, kwina thina kambari ya Kimiru, kwina thina imwe tukarukiria ana betu, ana ibawita bachangamukiwa na njira inthuku, kwa antu bawita kurita ana kafara na mbi, tumenyaire ana, tukarukiria ana betu, beya gutuika tutubamenyera. Na ana betu nabo, aciari tukarita teka inya ana rimwe bo tu control. Waikwa mwana, twamwita mami, daddy, acererwa, utumuria iraumite. Kwou tumenyere acia ana betu, kenda ana betu batatwike ba tu colonize, kenda nabo beya kwa viongozi bia baadaye. Uni ntikua mantu amaingi. Kankua inya ndi au, indageretie ringi kura 2017, nikapigwa mwereka, nikasema asanti, nikasema nitarudi. Sasa nimerudi tena kiti ya MCA, nitasimama hapa Nkomo tena, kwa sababu walisema mimi ni mtu wa Nairobi. Sasa mimi nakaa hapa Nkomo usiku na mchana. Na ikuburomba na abu antu betu, Murungu abutongethie na kirundu ikiega buru ka spirit ekona Onesmus Ogatolo, ballot-ine 2022. Mungu ambariki. Niyo thirikari igakwithia KISE ni ika arimu uwezo bwa kumenyera aana bara bana batina ibiongo bia mwiri na baketha batura uturo bwao bwa kawaida. Uu nontu bwa mbi, mwana wenthe, mwana wenthe uria muntu ayo Murungu akethania takari ni kitharimo ki muciari uu, na niromba na chikurire nda mwana. Bana atia? Uu ndiwe twa twi Ministry of Education, twaichumi ni kenda arimu ba ntura ii twaba an opportunity ku train. Na ndienda kuuga, mwene giti, aciari babanga ntuku imwe ibarete arimu KISE tukabarera turara, babategere kuo KISE bwithakia, bone burana ba baburi kumenyerwa, batina inya mwiri, na kinya matukanio yangi, kuba banga kubareta Nairobi, tukaba a kiraro KISE, nontu kwina kurara, tukaba irio KISE, nontu kwina biakuria kuo, mwanka bone, bethe na experience ya ura aana bara batikwona bena utigwa bwa fulani bakumenyerwa. Sawa sawa. Wendu madame stress wera ndi woku wene ndi umenya. Wambira ntuku ira ukabanga. Pigeni makofi tafadhali, nontu bwa buu. Nikenda tuwithe buu. Na buu nkwaria gwa madam administration ngukwira atiri, bwina committee. Mantu ya cukuru tukona mantu very needy. Very needy. Tukana stakeholders ringi. Na muno muno bunda kwa mantu ya proposal yandikwe, kenda twariria bara bakuhusika, kenda cukuru yakwa. Cukuru yakwa ikareta mandagitari, ikareta arimu, ikareta engineers, ikareta antu mithemba yonthe, na inya machibu, kana atia? Bata nabo chibu abuyo kakurwa mibuta mwana bwi, ona bakwaria mantu. Uti wikwa, chibu twabata kinya awe, ekethomo. Doctor Kiora, tumefurahi sana kufika hapa kufanya example ile umefanya na vile ulianza hii shule. Mungu atakulipa na mambo mingi mzuri itatokea kwako. Watoto, mnataka kuwa kama Doctor Kiora? Mpaka pande pia. Hapa Nkomo tunataka viongozi wako hapa, hapa, hapa tu. Tutakuwa na engineer, madaktari, tukiendelea kusomesha watoto. Na mimi kuna kitu nasemanga, ukiona elimu iko bei ghali, jaribu ujinga.